Penyesalan saq paling terdalam niki nenten penyesalan saq baruq ndeq napi penyesalan mangkin tegaweq kesalaqan. Nenten. Laguq napi penyesalan saq paling dalem? Penyesalan saq terdalam niki, di saat pelungguh sami tebeng kesempatan, tebeng kemampuan untuk berbuat kebaikan, laguq tiang pelungguh sami males untuk melakukan kebaikan niki. Niki penyesalan saq paling dalem. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbiyallah, tawakkaltu 'alallah, i'tasamtu billah. Fawwadtu amri ilallah. Masya Allah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama wa huwas sami'ul alim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tulang nggih. Jelo niki jelo Ahad. Lueq bije jari beli donat. Lamun pelungguh sami niki umat Nabi Muhammad, jawab salam dewek dengan kuat nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Alhamdulillah adada ma khalaqa fis sama. Alhamdulillah adada ma khalaqa fil ard. Alhamdulillah adada ma baina dzalik. Alhamdulillah adada ma huwa khaliq. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bi adadi khalqillah. Salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bi adadi rahmatillah. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bi adadi karamillah. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bi adadi min fadlillah. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bi adadi fi ilmillah. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bi adadi hurufi kalamillah. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babir rahmatillah, adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Alhamdulillah, para habaib, para mukarram, para asatid, para sesepuh masyarakat saq hadir leq taoq niki, wabil khusus sahibul majlis, khadimul majlis, Al Ustaz Fajri. Alhamdulillah, mudah-mudahan beliau diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan umur yang panjang untuk tetap istiqomah dalam dakwahnya. Amin ya rabbal alamin. Begitu juga yang sama-sama kami hormati, mohon maaf, guru kami Habib Hasim Al-Haddar, Habib Fuad Al-Kaf, dan juga para tetepuh sesepuh masyarakat nggih, bapak-bapak tiang, nini-nini, mami-mami tiang nggih. Ampura agung sinampura, dewek kagak atasan tarung niki nggih. Niki taoq ampura agung sinampura. Mudah-mudahan saq napi aran keikhlasan tiang pelungguh sami, adeq saq telolos, adeq saq menike entan keikhlasan pengajian niki malem leq jelo sore niki, adeq saq mudah-mudahan tatican ilmu saq barokah ya Allah. Allahumma amin. Jemaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, silaq tengiring memperbanyak rasa syukur tiang pelungguh sami jok Deside Allah Ta'ala. Siq lueq laloq nikmat saq sampun tican siq Allah Ta'ala. Lueq gati. Leman nikmat pelungguh sami masih kelemaq mentangi leman pemesarian tiang. Tican siq Allah Ta'ala dalem mesarit sawiq bian matit saq sesaat. Sai yaq badeq masih berembuk sampai mangkin tiang. Araq wah jamin ndiq tiang. Ndiq naraq sekeq pun manusie yaq jamin ndiq sampai magrib mangkin niki Masih ndeq yaq bau suap nasi. Masih ndeq araq rezeki yaq tame. Mangkin suah pengajian niki, ampure dewek. Apakah akan mauq dia enem saq aran aiq Narmada niki atau ndeq? Nenten araq taoq niki. Nenten araq wikan. Niki ruen nikmat saq tican siq Deside Allah Taala saq beleq laloq tipaq tiang pelungguh sami. Berembe care tiang sikapi ruen nikmat niki, telueq-lueq entan besyukur, nggih. Alhamdulillah. Lueq gati nikmat Allah Taala. Sai saq penter matematika niki itungang kesilaq. Ruen nikmat leman kungkuq te. Jok tain kungkuq te. Lampak naen, poq betai naen te. Nikmat masih nike. Nikmat ndeq? Nikmat ndeq? Tain nae benikmat. Ha, lamun dengan sedegian besok nae jaya nikmat, nikmat nike te. Nggih. Jemaah sekalian, siq lueq laloq nikmat niki te. Saq tican siq Deside Allah Taala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ndeq taq bau siq itung ruen nikmat saq menike beleq tican siq Allah Taala. Sehingga napi perintah Allah Taala tipaq tiang pelungguh sami, dendeq kufur oleq nikmat Allah Taala, dendeq sombong oleq nikmat Allah Taala, tebeng kesehatan, tican kesehatan, sombong, dimit engat dengan sakit, ye ruen saq bengel. Ye ruen saq ndeq mele tevaksin, bayun sakit. No ite ndeq tevaksin, ndeq sakit, sombong aran nike masih. Allah Taala Maha Wikan. Untuk nike silaq. Senengan batur temilu seneng. Napi manik ulama, sai-sai doean sesama muslim niki, doe niki yang tulak jok tiang pelungguh sami. Ibarat mangkin pelungguh kapek niki tembok, ya. Isiq bal. Bal niki tulak atau ndeq, ya? Alhamdulillah. Set. Insya Allah, mudah-mudahan niki. Pasti yaq tulak bal niki, ya. Nah, menike ibarat doe tiang pelungguh sami. Mangkin lamun serminan dengan seneng, lamun serminan dengan saq sukses, alhamdulillah ya Allah. Berkurang ruen dengan saq miskin umat Nabi Muhammad leq dunie niki, ya Allah. Poq ican dekaji, ya Allah, jadi aten dengan saq nerimaq kesenengan dengan. Dendeq sampe mate niki, ya Allah, terganggu isiq kesugihan dengan. Dimin sugih dengan terganggu, miskin dengan terganggu. Niki masalah araq di dalem ate. Poq napi basen ulama? Nggih. Basen ulama niki, poq care berembe care ndaq persiq ate saq baraq menike. Ndeq naraq lain. Kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memperbanyak zikir kita kepada Allah. Jemaah sekalian, niki penting. Penting sekali saq aran zikir niki. Napikah pelungguh sami zikir niki ndeq nenapi tiang pelungguh sami yaq bace la ilaha illallah, la ilaha illallah. Niki doang teparan zikir. Laguq pelungguh sami, ampure agung sinampure. Napi saq dewek sampaikan niki, sampun sering pelungguh sami pirengang leman para ulama niki. Para ustaz, mungkin Ustaz Fajri sudah sampun lueq sin sampean masalah niki. Laguq napi basen ulama, ketika kita mengulang-ulang daripada ilmunya Allah, pelungguh sami niki sedang berzikir. Nah, maka niki kelebihan pelungguh sami hadir jok majelis seperti niki, cukup isin beleq kelebihan pahale deh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Geres saq pelinggih injak baruq niki dia. Nunas ampun maaf jok Deside Allah Taala tipaq tiang pelungguh sami. Berembe entan, adeq saq dose salaq tiang pelungguh sami niki, adeq saq tampunan niki ruen para malaikat. Nah, jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lueq tajah tezikir siq para ulama, bahkan sebagian daripada zikir-zikir niki sudah banyak dipraktikkan oleh tiang pelungguh sami, dan orang-orang yang istiqomah dalam zikirnya, mereka merasakan kenikmatan yang sangat luar biasa. Nunasan, napi amalan tiang pelungguh sami saq rutin leq niki dia? Araq saq jamaah mungkin sampun ngamalan Ratibul Haddad? Alhamdulillah. Nggih. Nah niki. Iye wah niki. Napi basen Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Beliau mengatakan, Ratibul Haddad niki sai-sai saq amalan dia. Yang tebeng kekuatan uleq dalem Ratibul Haddad niki. Ndeq napi kekuatan, napi naran kekuatan saq lahir leman jasad tiang pelungguh sami, laguq kekuatan batin untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menike beleq ruen tican nikmat siq Allah Ta'ala. Puq mangkin lueq laloq care tiaq mendekati diriq jok Allah Ta'ala. Nenten tesaq iaq bace Quran doang. Nenten saq iaq sembahyang salat doang. Laguq lueq gati. Berembe ruen wirid-wirid para ulama, para wali Allah saq tesunsun. Salah satu contoh, Wiridul Latif, buah karya, karangan terbaik, karangan yang ditulis oleh seorang wali Allah, Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad. Tekarang niki. Saq meninggal, sampun meninggal 310 tahun yang lalu, wiq teholan niki tiang. 310 tahun hol beliau yang kemarin niki. Nah, niki tekarang, silaq teiring bace. Ndeq siq samping nike juga, wirid-wirid saq tican siq guru-gurun tiang pelungguh sami. Saq leman Nahdlatul Wathon, tajahan tewirid hizib, hizib Nahdlatul Wathon. Daweg. Tebace wirid niki. Soal ie yaq jari tunjang tiang pelungguh sami jok arepan Allah Ta'ala. Nenten tiaq males-males mangkin tiang. Nenten tiaq males. Jaman akhir mangkin niki, penyakit manusie niki, penyakit niki tedatangi siq penyakit males. Tican tebeng pengajian, padahal napi basen. Para ulama mengatakan, penyesalan saq paling terdalam nike nenten penyesalan saq baruq ndeq napi penyesalan mangkin tegaweq kesalaqan. Nenten. Laguq napi penyesalan saq paling dalem? Penyesalan saq terdalam niki di saat pelungguh sami tebeng kesempatan, tebeng kemampuan untuk berbuat kebaikan, laguq tiang pelungguh sami males untuk melakukan kebaikan niki. Niki penyesalan saq paling dalem. Silaq coba. Lemaq leq dalem kubur. Kan teceritaan, niki sering teceritaan siq para tuan guru niki. Lemaq leq dalem kubur tatkale saq tesiksaq siq malaikat Mungkar Nakir. Napi taq teketuan? Man rabbuka, wa man nabiyyuka, wa ma kiblatuka, wa ma ikhwanuka. Nah, niki coba perhatikan. Ketika Allah bertanya, mungkin nggih, "Man rabbuka?" Tiang pelungguh sami akan senang dengan mudahnya menjawab. Sengaq saq bilang jelo lime waktu, ndeq noh petok-petok siq pelungguh sami gaweq saq aran sembahyang salat. Allahu Akbar, agungkan Allah. Maka di saat nike kita akan menjawab, "Allahu Rabbi." "Wa man nabiyyuka?" "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Bejawab Rasulullah Nabi. "Wa ma imamuka?" Wah, jelas-jelas entan kite niki dengan Islam. "Wa ma kiblatuka?" Lime waktu sehari semalam, pelas sembahyang sunat tiang pelungguh sami ngadep jok arepan Allah Ta'ala, ngadep kiblat. Saq toq paling berat yaq tao jawab niki, "Wa ma ikhwanuka?" Tao pengiring. Ampure agung sinampure. Oleh sebab nike, dakwah pelungguh boleh berbeda baju dengan tiang. Papuq tiang, niniq tiang, kaduan sal warne ijo, ijo langit nggih. Bejilbab, jilbab pink. Jilbab kesenangan tiang niki tiang. Mungkin ingat dengan bejilbab pink tiang, bu inget jok masa lalu soh berayean, lain kaca dengan sekarang. Nggih, subhanallah. Nggih. Pok mangkin dewek kadu sorban warna coklat. Pok kire-kire kanggo kendiq tiang, kire-kire anding kiaq berubah sahadat ke tiang. Ndeq kanggo nggih. Ndeq taq kanggo. Sahadat tetep taq sekeq. Pok tetep yaq akuq pelungguh, akuq tiang bijen pelungguh. Tiang yaq akuq pelungguh sebagai inaq tiang, niniq tiang, papuq tiang. Menike juga bapak-bapak. Maka niki jemaah sekalian, silaq tebedoe jok Allah Ta'ala. Berembe entan tiang pelungguh boleh berbeda baju, boleh berbeda pakaian, tetapi ingat, konsepnya bahwa tiang pelungguh sami adalah satu, yaitu umatnya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dendeq tesampe tiang pelungguh sami tecabut nyawe niki. Sebagaimana manik Allah Ta'ala dalam Al-Quran, saq sering tesampunan siq para khutbah, para khatib niki. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Dengan-dengan beriman, betakwa jok Allah Ta'ala, betakwa jok Allah Ta'ala, gaweq perintah Allah Ta'ala. Nggih, niki perintah. Sai saq perintah niki? Allah Ta'ala. Dengan ketakwaan yang sebenarnya, setetu-tetu entan bertakwa, setetu-tetu entan cinta jok Allah Ta'ala, setetu-tetu cinta jok Rasulullah, setetu-tetu cinta jok pewaris Rasulullah, para ulamanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetu-tetu entan cinta. Dendeq sepeleng-peleng entan sayang niki. Aguq mangkin terkadang ampure, aguq sinempure. Mangkin bekotak-kotak ruen tat tadon deh. Bekotak-kotak tat tadon. Dimin leq taoq lain niki ampure uleq niki, subhanallah. Tiang dengah mauq informasi niki, begiliran para tuan guru niki saq ngisiq leq niki. Nah, niki contoh. Mudah-mudahan leq taoq niki adeq saq telahiran nggih. Majelis-majelis saq jok cinta akan persaudaraan nggih. Cinta akan kedamaian. Amin. Allahumma amin. Nah, niki jamaah. Tekotak-kotak jaman mangkin. Araq saq bedoe paham. Sampunan bahas nggih. Menike-menike unin. Sendeq-endeq unin. Kan ndeq kanggo saq menike. Pelengeq tuan guru niki. Bun paran tuan guru niki baraq meniki. Tuan guru niki ngaji tiang. Araq dasar napi pun bebase baraq menike. Bun kanggoan terlalu bace Yasin. Dengan meninggal bun bacean Yasin sampai 9 jelo, 9 malem nggih. Bun bacean Yasin. Lalu kemudian napi sin gaweq? Besedekah tiang. Bun sedekah jok nazah niki, jok jenazah niki tiang. Bun sampean napi ro sedekah? Ya araq dasar para tuan guru niki. Laguq araq bae batur-batur saq genit. Ampure niki. Lamun tak kasar bahase, araq bae tuan guru saq genit tunggak helaan nggih teparan nggih. Tunggak helaan, halus-halus tan. Araq bae saq genit. Nggih, laguq mangkin iye wah. Menengan abe silaq. Napi-napi unin ngering. Napi-napi unin ngering menengan. Satu saat mereka akan menyaksikan bagaimana hakikat daripada ilmu itu sendiri. Berembe kelebihan tiang pelungguh sami bekumpul uleq niki. Berembe kelebihan tiang pelungguh sami melinggih bareng sesepuh-sesepuh saq lingsir, saq lingsir. Ampure, dewek nenten yaq paran diriq dewek paling penter uleq niki. Ie lueq ilmu saq araq leq niki laguq nenten pelungguh sami wikan, araq leq bapak-bapak, mamiq-mamiq tiang niki. Bahkan leq pelungguh-pelungguh jamaah bini. Nggih. Jamaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk niki, ampure. Dewek mengajak kepada tiang pelungguh sami. Silaq tepelueq wirid adit saq napi. Kebiasaan tiang pelungguh sami. Lamun pelungguh sami membiasakan lisan niki dengan bersolawat kepada Rasulullah, berzikir kepada Allah, bersolawat kepada Rasulullah, membaca wirid-wirid para wali-wali Allah, maka yakinlah suatu kelak nanti pelinggih akan kembali kepada Allah dalam lisan yang mengucapkan cinta kepada Allah, mengucapkan lisan yang cinta kepada Rasulullah, mengucapkan lisan-lisan yang membaca daripada wirid-wirid wali yang kita cintai. Amin, Allahumma amin. Sampunan temangkin teberajah ibu-ibu, wabil khusus ibu-ibu tiang, bapak-bapak tiang dah laguq ampure. Nenten ye araq uleq niki badeq tiang. Araq sopoq gobok jaq masih don letak gobok niki tiang. Empuh bije nengkah kenaq unin tepuh bije. Padahal kelelah jaq baah bini ngenjen. Taruhan nyawe malik. Napi aran? Betegel nuliq teken, aroh-aroh naq besi, ande naq aluminium besi niki siq sakit saran ngenjen. Aroh-aroh naq bengkok besi niki sin tegel. Silaq. Ndeq jauh ngidap, laguq wah kengat senine tiang ngenjen. Laguq ampure. Nenten wah ngenjen senine tiang, teletek doang tiang, nyelontak doang bije jari niki. Meke tetelu nyelontak tiang. Nggih, subhanallah. Laguq silaq yen tan pekayunan Deside Allah Taala. Niki napi ruen jamaah bini, poq dimin wah lelah tanjan nike dateng bapak-bapak. Nggih, pelinggih endah. Nggih, kadang-kadang dimin apa? Bijen kesolah pasengan. Kesolah pasengan bijen. Misal niki, napi aran? Aisyah aran bijen. Aisyah, basen pertame. Neng ning nang ning nong, Aisyah, engkau mana? Kamu, ya mau mana? Kamu mau ke sekolah, anak enges. Lemaq dimin belian. Lain care tempuh. Icuk. Telem Icuk, pas. Ndeq nendengah, ndeq nendengah bijen. Engkah deduan kene Aisyah, engkah deduan kene Icuk, napi malik. Ya Allah, uleq dalem bale niki penoq, saq mule binatang niki engke leq kebun binatang benar, uleq gawah. Laguq tempuh wah, macem unin tempuh. Meong jamaq kamu jaq. Timin tempuh ndeq naraq bau nempuh. Meong nike paling lembut unin tempuh. Ie unin sili leq bijen kan. Bek tempelek ke barep meong. Oh, ni. Dendeq bengaq. Seandin wah baraq meniki searan sipat meong. Berembe sipat meong girang? Ngeramak. Napi endah sipat meong? Lamun araq kandoq ndeq tekodong, bon kaken. Lamun tebiasean empuh bije jarin dengan panggilan-panggilan saq menike, dendeq salaqan bije jarin lemaq elat. Ndeq bau tegoret siq batur pun keramak mun batur. Ndeq bau gitaq dagangan batur ndeq bekodong, ndeq betutup. Engat kiri kanan. Nah, sipat meong menike. Engat kiri kanan. Demaken. Maling jari. Dendeq salahan bije jari. Pun mangkin ite tekembaliang jok hisap diriq te, jemaah. Siap nggih? Nggih, insyaallah, alhamdulillah niki. Lamun pelungguh saq gene menghadiri majelis taklim, nenten araq wah silaq kalimat-kalimat saq ie sugul. Laguq batur Lombok niki, subhanallah silaq. Ie pokokn kadang-kadang sugul baruq-baruq niki satu gobok. Ie sin saling kewaq separuh bajang-bajang. Makin bajang-bajang, engkah kadu, "Assalamualaikum." Eh, kolot. Kolot kene assalamualaikum. Makin dimin bejawab, "Hai, bro." "Halo, coy." Unin meniki. Saling jawab. Balah mangkin batur-batur bajang, lain unin padu. "Mbe jaq belaiq?" "Odek." Unin saling ngempuh deh. Niki siq kereng tedengah deh. Astagfirullahaladzim. Menike entan pade saling empuh. Kenapa? Siq takut mangkin jamaah tiang pelungguh sami niki. Maka niki perbedaan dengan saq irup dengan saq mati. Lamun dengan saq irup, senantiasa lisan, ate niki zikir jok Allah Ta'ala, bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Jamaah sekalian, lamun dengan mati, ya araq dengan mati. Napi yang gaweq malik lamun toh mati? Saq yaq alami siq dengan mati, berembe entan adin saq bau tetulakan malik, adin saq bau gaweq ibadah baraq entan tiang pelungguh sami. Wah rugin lamun toh mati, sekedar tebungkus doang, baruq tebungkus, baruq tecabut nyawe niki ampure, baruq tecabut nyawe niki doang. Wah penyesalan niki wah mulai datang, lebih malik tame leq dalem kubur. Lebih leq dalem kubur. Yaq endeng jok Allah Ta'ala, adin saq teirupan malik yaq gaweq ibadah baraq entan saq masih irup. Laguq napi? Ndeq naraq bau regaq niki teh. Nenten naraq bau regaq. Nah, laguq mangkin kadang-kadang siq becangklitan dan niki. Malaekat kan cenah becangklitan. Araq batur sekeq, aroq adeq betame nerake, ye lueq masih kancing, kene. Astagfirullahaladzim. Araq ndeq dengan baraq menike? Araq. Araq doang niki. Aroq adeq mane lueq kancing kadang menerake, puaq artis-artis kancing, kene. Nauzubillah min zalik. Nah, jamaah, niki tejauhan. Jadi, tiang punya cerita bahwa niki terjadi, nenten tiang yaq sebut namanya, tapi niki terjadi. Tiang melihat dengan mata tiang sendiri. Demi Allah, demi Rasulullah, tiang melihat dengan mata tiang sendiri dalam keadaan nazak beliau. Dalam keadaan nazak, jam 11 naq meninggal dunia. Leman subuh, napi wirid saq sin bace, due kali hatam wirid niki. Napi wirid? Biase ninggal sembahyang subuh niki, orang yang terhormat niki, terhormat di hadapan Allah, di hadapan Rasulullah. Tatkala niki secara langsung tiang saksian dengan mata tiang sendiri dan tiang berada di sampingnya. Tatkala niki tiang membaca juga daripada wirid yang beliau baca. Kemudian Allah panggil dalam sakaratul mautnya dengan wiridnya, dengan bacaannya. Napi sin bace? Wiridul Latif. Sampun pirengan niki? Wikan Wiridul Latif? Nah, mangkin tiang becerite. Wiridul Latif niki kembaran isiq Ratibul Haddad. Sekeq pengarang, Habib Abdullah bin Alwi bin Muhammad Al-Haddad. Sekeq pengarang. Laguq taun tebace Wiridul Latif niki, tebace ba'da subuh dait hingga sembahyang asar. Ie taun tebace leq nike. Araq doe nike. Misal salah satunya, "Allahumma inna asbahna minka fi ni'mati wa afiyati wa sitri fa atmim ni'mataka alayya wa afiyataka wa sitraka fid dunya wal akhirah." Nah, lanjutan araq saq tebace sore, "Allahumma inna asbahna, Allahumma inna amsayna, ushiduka wa ushidu hamalata arsyika wa malaikataka wa jami'a khalqika annaka antallahu la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak wa anna sayyidana Muhammadan abduka wa rasuluh." Laguq nike bagian sepenggal nggih. Lamun pelungguh bace, silaq bukaq nike leq HP nggih. Nah, bukaq tiang ajah, bukaq leq Play Store nggih. Puq mangkin ketik nike Wiridul Latif, insyaallah sugul niki. Puq amalan niki. Puq ie niki tiang. Almarhum niki pertame bekiring isiq dewek. Tering, ampure, tering isiq salah satu keluarge niki. Ie sin bace niki. Dibin hatam nike dewek malik dateng hingga sembahyang subuh. Buk kancean niki leq puskesmas waktu nike. Bon bace, tiang membace Wiridul Latif nike. Beliau bace Wiridul Latif niki sampai hatam tiang. Kemudian pada jam 11 beliau meninggal dunia. Subhanallah. Nah niki, lamun tebiasan diriq berzikir jok Allah Ta'ala, berselawat jok Rasulullah, insya Allah pelungguh akan diambil, akan terpisah. Dan niki sebagai cita-citanya umat Islam. Cita-citanya biar akhir hayat tiang harta Allah Ta'ala kayun mangkin niki tiang tecabut nyawe noleq niki. Teikhlas jok Allah Ta'ala. Sembeq soal taoq niki, taoq mulie, taoq tebu, taoq nyampean masalah niki. Sai-sai mati, sai-sai meninggal leq taoq majelis ilmu, maka meninggal pelungguh niki telah ditunggu oleh malaikat. Meninggal tiang pelungguh sami niki adalah meninggal dalam mati syahid. Subhanallah. Seandainya sila ikhlas nini, andin mangkin Allah Ta'ala cabut pelungguh kayun. Subhanallah. Nah niki. Subhanallah. Amin ya Allah. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami adin saq tecabut nyawe niki leq taoq saq solah. Ndeq saq leq peken taoq tecabut nyawe niki. Nike jualan pindang, pindang. Belin pindang lamun oleq peken taoq tembeli. Peken hambeh jage taoq nendak. Mauq naji 10 lime nie. Pun jual oleq peken due 10. Cocok ne ndeq? Ndeq cocok deh. Laguq lamun jari penendak pun bejual jaq cocok. Baraq caren Rasulullah. Andin mangkin modal bebeli naji 50. Beli naji 50, bun bait bati leman setengah, napi setengah leman modal nike. Nah, misal 50, pun berajiq jaji 75. Wajar nike kan? Nggih wajar. Laguq niki beli naji 50, bun jual aji pile? Kerobelah sin jual. Belian batin kance modal. Nah, niki jaq salaq jamaah sekalian. Menike masih. Nggih. Saq lain-lain perkare niki silaq leq tat niki, Al Mukarram Ustaz niki, Ustaz Fajri, silaq leq tat beketuan masalah hak niki, nggih. Sepele ruan perkare niki. Nah, dendeq sampe dalam keadaan tiang pelungguh sami bermuamalah, karena muamalah salaq, kemudian ite tecabut siq Allah Taala. Nah, niki naudzubillah min zalik, mudah-mudahan saq tecabut dalam keadaan, nggih, Nun Hasan. Ya, bau side saq beru. Ya, mele mate lagi iki, ngudiang kan seki. Undang beterus, tang lalo ngaji. Nggih. Ndeq lalo ngaji kamu seki. Daun tentang mate, mun ndeq tang bedose, saq ingkar lai ipin bale. Nah, ampure. Ipin bale masih irup niki, nggih? Ah, niki dia masalah. Ampure. Nasan be bapak niki dia. Bapak, niki bapak nggih. Ampure. Nike tande selakian pelungguh bertanggung jawab jok pelungguh. Tekangen nem pelungguh, tiang. Tekangen nem gati. Nggih, sampe mangkin pire bayi, tiang? Subhanallah. 17. Cocok niki. Napi? Wah, niat miaq kayun lampaq pengajian. Sampe niat dengan yaq gaweq kebaikan niki, ndeq neman gaweq kebaikan niki sampun teterimaq siq Allah Taala. Alhamdulillah. Meskipun pelinggih telarang siq beliau, karena beliau niki sayang tipaq pelungguh. Laun sakit rebaq gamaq sayang ke basen, kan? Napi yaq jari ndeq-ndeq basen, kan? Niki betaun silaq melinggih. Insya Allah sampe Ie penter aran mamiq kenike. Penter, ie. Nggih. Lah, cocok kan menike, jaq ndeq kaq beketuan menike. Ie penter berarti. Ie ngerti beliau menike. Kenaq entan pelungguh telarang. Soal napi, lamun yaq langgar baruq nike, walaupun perkare solah yaq gaweq, Kan sampun pirengan cerite. Araq dengan nine, dendeq mesogol bale basen selakian. Antih ke sampe uleq, meranto ne niki deh. Lalo keliling, tibe-tibe mauq cerite entan dengan toaqan meninggal dunie. Kayun yaq uleq, laguq ndeq neman tejenan siq selakian, haram hukum melengkaq nae ne niki deh. Kembeq, baruq naq beniat belengkaq. Ya, baruq maq beniat yaq belengkaq, sampunan antuq malik niat nike. Walaupun nike perkara baik, napi lagi niki saya ngaji niki dengan toaq te meninggal. Napi sebab? Soal surge saq araq uleq telapak naen cokor ibu te nike, tiang. Wah, sampun bepindah jok cokor mamiq kenike, tiang. Nggih. Ah, insyaallah. Masyaallah, luar biasa niki, nggih. Mudah-mudahan niki jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ampure, Ustaz, sampai jam berapa niki? Masih? Ya, sudah lewat. Masih? Oh, nggih. Lanjut nggih, Bu. Berapa Ustaz Fajri? Mun ibu-ibu jaq ye demen. Sampai jam pire pun kayun. Laguq ampure dewek meniki, wah, agak serak-serak basah suare niki, ya. Nggih, maklum tesinggaq siq Roma sekediq doang. Nggih, alhamdulillah. Jamaah sekalian. Baru temen tunduk sekali, belakang. Amin. Nggih, insyaallah. Jamaah sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab nike, amalan tiang pelungguh sami saq mangkin niki. Soal tiang pelungguh sami mangkin niki masih butuh dengan Allah. Pelungguh sami dateng rauh tipaq taoq niki, menandakan pelungguh masih butuh dengan Allah. Butuh dengan Allah? Butuh oleh Allah. Kecuali dengan-dengan ye butuh jok Allah Taala, laguq seakan-akan ndeqn butuh jok Allah Taala. Teperintah siq Allah Taala gaweq saq solah, ndeq gemes muni. Silaq. Aneh, gaweq perkare solah, terkadang perkara yang bagus diperintahkan kita untuk melakukannya, sering kita langgar. Perintah ulama kita langgar. Apalagi perintah Allah yang tidak kelihatan oleh kita karena kita tidak pernah merasa bahwa Allah itu ada di dalam diri kita. Allah Taala niki hadir leq tiang pelungguh sami, diriq pelungguh sami. Sehingga napi pun ade gawe, Allah Taala wikan. Ate niki berdetak sekecut doang. Wikan siq Allah Taala napi pekayun. Napi pekayun wikan. Nah, jemaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kita membutuhkan Allah. Maka hari ini Kita membuktikan buat tiang pelungguh sami butuh Allah, maka tidak berat kaki kita untuk melangkah ke tempat yang disenangi oleh Allah. Lain halnya orang-orang yang tidak membutuhkan Allah, mereka bergelimang dalam kemaksiatan. Mereka bergelimang dalam melanggar perintah-perintah Allah. Mereka sanggup melanggar perintah-perintah Allah. Kenapa? Mereka takut kepada Allah, tetapi itu hanyalah sandiwara mereka. Sandiwara doang takut jok Allah Ta'ala. Takut jok Allah Ta'ala, takut. Takut jok neraka, takut. Mele tame surga, ih, sai ndeq mele. Bangaq lalo ndeq mele. Niki. Mangkin pertanyaan niki sering tiang ulang-ulang. Tiang beketuan. Kayun surga ibu-ibu, bapak-bapak. Pasti ntaq kena nggih selapuq. Mangkin tiang ketuan bebije jari saq kodeq nike. Mbe ariq ke? Saq SD. Nah, saq jilbab pink, kedemen ke dengan jilbab pink ke. Nggih, muka ketuan ariq ke mangkin nike, anak jaq pangkat nike. Anak kan, mele tame neraka atau surga? Jawaban, peleng belung ke niki pasti surga, ngene bejawab. Napi kerang tecerita siq pelungguh sami? Anak lamun leq surga, apa-apa mele. Mele ke manok panggang, araq manok panggang. Ye base becerite. Kan ye tak tecerita laeq niki. Mele anggur araq ni nak, araq. Mele, ya Allah, mele ke anggur, dateng anggur. Base becerite, ye tecerita laeq. Es krim araq ni nak, araq. Mele es krim, dateng es krim. Terus bije nike bale. Bejoraq, ie demen napi aran, ie demen main tetatuan, tetatuan Spiderman nike. Kalau kita minta patung Spiderman besok, ada nggak, Abi? Napi kun, Allah Ta'ala lain kanggo saq menyerupai jok Allah, jok barang-barang saq menike kan. Napi kun, saq lebih bagus leman tiang akan dia, yang bisa terbang ke mana-mana nanti, jauh lebih indah daripada Spiderman dan Superman, yaitu malaikat. Wah, ye tak cerita niki. Sampunan ke itu Spiderman, araq nanak base salah nggih. Ya, malaikat base cerita aja. Nah, saq laoq jauq jangkauan. Nah, niki jamaah sekalian. Oleh sebab niki, silaq tengiring dewek ngiraq tiang pelungguh sami. Tetanaman cinta tiang pelungguh sami. Berembe ruen, ampure. Yaq ngalih sekediq jok zikir tiang pelungguh sami, baik nike jok Rasulullah dengan memperbanyak solawat kepadanya. Napi sebab? Angkat tanjuran solawat. Araq saq beketuan, ye kembeq nangkaq Nabi Muhammad doang leq tanjuran besolawat. Ye kembeq nangkaq sekediq-kediq seluruh dunie Nabi Muhammad doang. Tebalik beketuan, ye kembeq Nabi Adam angkaq tangkat leman tampunan dose salaq siq Allah Ta'ala. Sebab sai? Nabi Muhammad. Ye kembeq nangkaq? Angkaq nggih, ye mulie berarti Nabi Muhammad. Nggih, pun ite sebagai umat niki wajar ndeq kire-kire? Wajar tiang besolawat jok Rasulullah. Pelueq solawat. Pelueq solawat jok Rasulullah. Bahkan jangan sampai punya keinginan, punya cita-cita. Ibu-ibu, papuq-papuq tiang, mamiq-mamiq, niniq-niniq tiang selapuq nggih. Sanak-sanak tiang selapuq, silaq sampai ente bedoe kalimat dalam diri ente, berazam dalam diri, ndeq lewat waktu ente niki, melainkan untuk bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus, kadu sekontek-kontek, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Kayun saq ndeq kontek, sallallahu ala Muhammad, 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 sallallahu ala Muhammad. Kadu salawat Jibril. Insya Allah niki akan diberkahi dan insya Allah napi pekayunan bapak-bapak mungkin, nggih. Bapak-bapak kayun beromboq mungkin malik, menike kan. Salawat, Pak. Silaq. Berkah solawat, istri merapat. Nah, menike. Mungkin jamaah bini berembe dan bapak-bapak, belum ada sedindik malik merariq, baca solawat. Nah, berkah solawat, senine pun minggat. Makin jauh nyari. Subhanallah. Nike saling doaan. Saling doaan. Laguq nike tiang, pelueq solawat. Laeqkan silaq, papuq baloq tiang pelungguh sami. Napi sitoat tiang papuq, lamun tenginding, bauan ne anak ni, bauan geto posok nyambu. Pun napi tekadu, baceang solawat telu kali base. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Muni langsung darah niki selesai, telang sakit tiang. Nah, niki terbukti. Jamaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Solawat nenten saq yaq sembuhang penyakit doang. Laguq akan lueq gati hajat-hajat tiang pelungguh sami saq ndeq wikan. Hajat-hajat niki terkadang mangkin perlu siq hajat niki. Terus perbanyak solawat. Cintai orang yang dicintai oleh Allah. Dekati orang yang dikasihi oleh Allah. Dekati orang yang dimuliakan oleh Allah. Maka Allah akan memberikan kemuliaan, Allah akan sampaikan, dan Allah akan mencintai tiang pelungguh sami. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Cintai Rasulullah. Nah, jemaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dengan demikian dewek hanya mengajak kepada tiang pelungguh sami. Sila di akhir zaman niki, niki wah ruan penyakit temangkin dah. Lueq lalo penyakit saq kedatengan siq Allah Taala. Ndeq neman selesai. Napi aran? Corona. Dateng malik napi virus napi aran? Napi? Mikron nggih. Mikron napi mikron? Mikron. Oh nggih. Mikron nggih. Mikron. Nah niki lemaq pire taun malik niki? Ndeq neman 2 taun, lemaq araq doang malik tedatengan malik. Nah, untuk berlindung tiang pelungguh sami mangkin tidak ada lain yang paling aman. Ulama dari Yaman, Al-Habib Umar bin Hafiz mengatakan, tidak ada yang memberikan keamanan bagi dunia ini saat ini adalah melainkan umat Islam memperbanyak solawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, memperbanyak wirid-wirid daripada aulia-aulianya Allah. Sale goboh, searaan Maulid Berzanji, daweq bace Berzanji dia. Pire solawat siq bace leq dalem Berzanji niki. Searaan mungkin di gubuk lain, araq hadrah, bace Burdah, bace Diba, bace Adiyaul Lami, bace Simtud Duror. Niki bagian dari maulid-maulid yang dibaca. Baca Ratibul Haddad, Ratib Al-Atas, Ratib Ali Idrus, Ratib Al-Kaf. Ya, araq doang niki. Ratib-ratib niki. Daweq bace hizib, bace hizib. Nah, artinya, deh sebab niki mudah-mudahan niki, ye saq yaq jari lindungi tiang pelungguh sami leman napi rue saq ujian dan cobaan niki. Karena jemaah sekalian, pelungguh sami niki ndeq cukup ite tiang pelungguh sami paran ndeq beriman doang. Wah beriman kuah, aroh, wah tampunan kuah siq Allah Taala. Wah teterima pasti surge ya tao. Jangan dulu. Jangan bangga dengan keimanan yang ada dalam diri kita. Ahasiban nasu ayyutraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun. Tidak akan cukup apakah dengan mengatakan bahwa kita telah beriman kepada Allah, kemudian dia pelungguh sami ndeqman teuji siq Allah Taala. Kanak TK doang mauq ujian, apalagi saq tiang pelungguh sami. Maka untuk itu jamaah sekalian, pasti ntan teuji keimanan, napi ntan teuji. Kadang-kadang tokol leq tempat pengajian, milet nyerepek uleq, oh, panas leq tungkil, kuah. Bilul ontan ceramah, bahasa. Kadang-kadang niki, nggih. Mulai niki jaq ndeq ntan araq aja, ndeq araq, nggih. Demen doang, nggih. Enggak, iya pun demen ya lah. Nggih. Alhamdulillah. Kadang-kadang niki, araq jamaah mangkin dimin pengajian, macem entan muter. Pura-puraan batuk, pura-puraan bekipas, pura-puraan macem entan. Ih, kepanas ngendih muni. Kayun jelap uleq wah niki aja. Mangkin kadang-kadang niki andang berandangan, ngoneq-ngoneq mangkin angkaq kepangger laloq, niki andang nendang. Kayun mantuk wah niki. Penggak bae engkah temangkin nggih. Niki bae engkah tu. Walu sepanggel ruan leman oneq niki ya. Ampure. Nggih. Ya. Aroh masih aru bahasa nyebut niki. Insyaallah lain kali mudah-mudahan dewek tekican kesehatan. Belo umur tadi satu pedait malik nggih. Ada saq pelungguh sami. Ndeq naraq lain, setiap napas niki ada saq teiringi siq kalimat Allah, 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 dan membaca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan adin saq ndeq naraq lain, nyawe niki adin tecabut siq Allah Taala, berembe piran jaq kayun Allah Taala, laguq adin saq tecabut nyawe niki dalam keadaan kita suci leman dosa-dosa. Suci leman kesalahan. Ada saq tecabut nyawa niki dalam keadaan berzikir kepada Allah, dalam kita menyenandungkan surat-surat cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada saq jaket cinta jok Rasulullah. Ya Rasulullah, ya Rasulullah. Silaq. Nenten araq tiang pelungguh sami saq baraq Rasulullah. Rasulullah nike sepanjang malam berdoa jok tiang pelungguh sami sambil meneteskan air mata. Ada saq tampunan, ada saq selamat, selamat pelinggih, ada saq tame surga, selapuq nike doa Rasulullah. Laguq coba sampun araq ndeq ibu-ibu niki. Silaq tiang beketuan ibu-ibu saq bajang-bajang umpame. Saq wah duean bije baruq sekeq umpame. Sampun mendeq walaupun bije maraq sekeq. Sekeq niki bije. Umpame, sampun mendeq doean bije leman ise hingga subuh nangis-nangis. Apalagi bapak-bapak. Tesuruh ambil bae tai, aneq ke anak ngenyem, aneq kamu be aneq aku kepanggal kerase. Tiang alami niki, ye bekeh soalnya. Kadang-kadang siq lelah, Ibu. Ndeq perase laguq baraq bapak-bapak ni. Leq bangket, nggih. Lalu boyaq rezeki untuk pelungguh sami. Kadang-kadang ibu-ibu ndeq napi aran tidak merasa bagaimana rasanya menjadi seorang bapak. Keras bapak-bapak oleh bije jari niki ada maksudnya. Kembeq, lamun ndeq keras bapak-bapak oleh bije jari, poq bije jari niki lemaq jari dengan saq melangah jari. Ndeq bau tatur, sai dose lain pelai? Beliau. Nenten pelungguh. Pelungguh umpame tesuruq bejilbab, temanikang bejilbab, tutup aurat, enggaq maq sayang ke base. Tutup aurat, perintah anak didendeq ke pengitan bulu sekediq, ye jari barak api nerake, ye sedut buit kaku base. Laguq nenten empirengan nike, ndeq bau siq baruq araq sekali bebase menike, pungkah teperintah malik. Pendaq merentah umpamne baruq araq sekali. Padahal ndeq tebeng putus asa dalam memerintahkan orang untuk melakukan kebaikan. Bapak, lamun ibu niki ndeq kayun kadu jilbab sekali perintah, perintah malik. Due kali ndeq kayun, perintah malik. Telu kali ndeq kayun, terserah pelinggih. Wah. Nggih, terserah pelinggih. Nah, niki, poq bije jari ndeq bejilbab, bije jari ndeq tutup aurat. Napi yang akan terjadi? Naudzubillah, tsumma naudzubillah min zalik. Nggih, mudah-mudahan nggih, jemaah lewat pertemuan saq singkat, saq kontek nage niki ya. Nggih, mudah-mudahan saq doyan penyakit ada saq tangkat penyakit side Allah Taala. Niniq-niniq, mamiq-mamiq tiang saq lingsir-lingsir, saq taat, ada saq napi aran, ada saq tetep istiqomah dalam ibadah, istiqomah dalam ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ada saq tetep bije jari tiang pelungguh sami, saq wah duean bije jari, ada saq jari bije jari saq soleh-solehah, mahir-mahirah, hafiz-hafizah. Dan mudah-mudahan menjadi bije jari saq berguna bagi agama, nusa dan bangsa. Saq ndeq neman doyan bije, saq ngoneq laloq nganti ndeqman araq bije, diasbabkan dengan majelis niki, diasbabkan dengan pertemuan ini. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka, ya Allah, wa antal musta'an, wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Ada saq tepermudah doyan keturunan. Ada saq tepermudah doyan keturunan. Ada saq tepermudah doyan keturunan. Ada saq lueq keturunan menjadi umatnya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Jamaah sekalian, saq doyan utang, ada saq telunasan utang. Saq paling beleq unin ye wale utang. Amin. Nggih, mudah-mudahan. Amin ya Allah. Tiang utang ada lunas masih. Amin ya Allah. Nggih. Beriuk dipade utang aja niki. Amin, mudah-mudahan. Sampun niki nggih. Saq berutang, saq ngutangan kepeng, ya Allah, beluan umur. Aden saq mudah-mudahan jari dengan saq ikhlas ngutangan. Lamun araq dengan berutang, lunasan utang dengan saq berutang. Ya berat, nyelueq wah niki ya. Masya Allah, berat nah. Ye saq berat saq aran S3 niki, sodakoh, sodakoh, sodakoh. Nah, niki berat saq aran sodakoh niki. Insyaallah, mudah-mudahan jamaah sekalian ada saq teredaq pertemuan niki siq Allah Taala nggih. Diberkati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan tiang pelungguh sami insyaallah istiqomah dalam ibadah. Mudah-mudahan kelancaran segala bentuk rezeki tiang pelungguh. Rezeki saq araq leq langit adeq saq tepentun siq Allah Taala. Rezeki araq saq leq dalem bumi adeq saq teangkat. Rezeki saq sulit adeq saq tepermudah. Rezeki saq jauq adeq saq teperapet. Amin Allahumma amin. Demikian yang dapat dewek sampaikan. Mohon maaf lamun araq sisip salah dalam penyampaian dewek, baik dalam bahasa maupun napi saq dewek sampaikan. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.